Babsung tini to Ship puja ni sal phurunggam joto gam kurung ang tabo rubber bagano maphai mani karan nongkha tani bephaiga video tani khepika rubber bagano naidi ani bagan to bisi koroi 790 ta bohang tongo obaino ani nukhungo buri kaisa basamangni no ang palogoi tongo ba chalogoi tongo ei rubber bagan baino isrep khai khai gaya ani lun tongo lun kia kho aboni bagai ang office butui joma romaya isrep khai phali tongo kai isrep kai kisa ai asa doba haro kisimisa nangphung phali mano choliyo hinai ang isrep khai phali tongo gai takto ani lun ki kha ang office joma rona hin khachai tongmani kai isrep khai mani problem ongkha hamya ongkha barai ang joto ano saimano o robot baino bo nukhung cholgoi tongo hinai kai bo bahai ongkha Delhi ni isir kamago ani ini bo sagango maskani kaitam bahai kamaka pura ke maya khai tini bo kamaka ani bagon to naidi moka haduk yama haduk ni salana hate sara je bango bagan naidi hate sara je kabang hate sara je so hate sara tongmani joto kamai pekhani iskrek tini haktin kari jagbo lago kai nini khuri ni ganai kari lai para ko tin oba hai ke kamaka kai tabok tini to Ship puja mia go Ship puja mia 26 tarik tini 27 tarik Ship puja ni sal ba Ship puja ni din ang dukhule nanglia suki phuti ong sang video khayo oborno ang sanan thango aike khoisa nai boro Delhi no khoisa dinung manjagya tikhi khogoi sagai thandi nini jibono ar kono manjagoi bejal tejal taung thong nung khogoi no jagai thangai mantong hambai angno no hambai sirogo pura bakabe hambai rok angno chaya hiya gamchi hino nung arasuk pharitong nung arasuk nungthong nung arasuk sitong nung araso bahai ke khogoi jai mantong ta manjak thong borok bai hambai tini Ship puja ni sal oboni baino angno no hambai rogo pura bakabai nung ara asuk pharitong nini jibono tini Ship puja ni sal ani bakhani kok ang saikhana roka lukurong no bobahai ani isir kama mani ang tini phutti jonom ani isir kamago ang bagan naidi ni bagan baise ang ani nukhung chalogoi tongo naidi bisi bohango bangya 790 ta se obaisa ang nukhung chalogoi tongo oro sabsamai ni ani problem ongkha isir kama mani aboni bagai ang oje khongnai borok no hambai sirogo bini jibon arasuk pharitong arasuk sitong arasuk nungthong arasuk khogoi sagai tongmanthong tamanjak thong borok bai hambai।